Assalamu alaikum warahmatullah. Añára giyói de háilla de asé, añára eddúr foijjí. Undujje hoilé, tui añáre iri de, aññí de asé toré eddin modot goríyum. Enkiyaré hoiyé. Toi abar ki hoiyé? The lion laughed. The lion, laugh no, ibá the lion laughed. Laughed. Balluikkaye añcce. Hotá yían de tót hoiyé, balluikkaye añcce. How could a little mouse help a big lion? Keéngorí eggúa gura undujjaye keéngorí ettór eggúa baluikkár modot goríbou hénkoi híte, hí tót híte báippe, hone baluikkaye báippe de, baluikkaye añci baade hoódde, ettírin eggúa undujjaye añáre ettór eggúa baluikkár keéngorí modot goríbou hénkoi hítargin híte nize baze báippe. Very well, bicí bála óiye, bicí bála, he said, híte hoiyé. I will let you go, aññí tuáre zaito diyum. I will let you go, aññí tuáre zaito diyum. But, kintu, you must walk more carefully, tuáñttu bicí húciyar sañte áñça foribóu. The mouse was very grateful, bilai, sorry, undujjawá bicí kúci óiye, grateful mani kúci óiye. Undujjawá bicí kúci óiye. Thank you, cúkuriya, he said, híte hoiyé undujjaye. You are very kind, tuñí bicí rahámot wala hénkoi. Undujjaye haré hoiyé? Baluikkáre. The next week, arek háftar máde, muúnti aiyédde ar, hé háfta baade arek háftar máde, the mouse was again looking for something to eat. Arekbar ódodde undujjaye kessú jiníc háibolla de asé tuar. Kessú jiníc háibolla tuar. He, híte, saw, dikké, the lion, baluikkáre, under a tree, gas eggúar nise híte baluikkáre dikké, zeéñtte híte hána tuaite niyóile héñtte. He was tired, híte óran óigiyoi, tightly, bicí óran óigiyoi, in a net of strong ropes. Ekkán bicí mozbut ekkán zalor máde tight goríyar de asé, híte óran óigiyoi de asé, hono dikké, undujjaye dikké. He could, híte, not move, he could not move, híte lorasora gorí no farer, ikká ikká lorasora gorí no farer, zalor máde bazi giyói. I will help you, aññí toré modot goríyum, said the mouse. Undujjaye ki hoiyé? Aññí toré modot goríyum hénkoi undujjaye haré hoiyé? Baluikkáre hoiyé. Toi háilla de asé añára arekkán asé de yían foriyum. Assalamu alaikum warahmatullah.